Professioni. Lingua croata. Profesie. Hrvatski jesik. Soldato. Vojnik. Astronauta. Estranot. Chef. Cuchar. Avocato. Odvietnik. Falenjame. Drvodjeda. Corriere espresso. Kurir. Barbiere. Brbe. Scienziato. Znanstvenica. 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 Agricoltore. Poljoprivrednik. Pastore. Pastir. Agente diplomat. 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 Dentista. Stomatolog. Medico. Liječnik. Farmacista. Ljekarnik. Eletricista. Elektricar. Agente. Agente immobiliare. Agente immobiliare. Agent zanekretnine. Filosofo. Filosof. Fisioterapista. Fisioterapeuta. Fisioterapeuta. Calciatore. Nobometash. Giornalista. Novinar. Giudice. Sudac. Infermiera. Medicinska sestra. Vigile del fuoco. Vatrogasac. Arbitro sportivo. Nobometni sudac. Macellaio. Macellaio. Messar. Parrucchiere. Freezer. Minatore. Brudar. Architetto. Architect. Contabile. Contabile. Računovogja. Ingegnere. Inženjer. Musicista. Glasbenik. Insegnante. Učitelj. Pilota. Pilota. Pilot. Policija. Policija. Psikologu. Psiholog. Artista. Artista. Umjetnik. Segretario. Tajnica. Autista. Šofer. Tassista. Tassista. Vozač taksija. Mekaniko. Mehaničar. Interprete. Tumač. Sarto. Krojač. Prilagoditi. Idraulico. Vodoinstallater. Veterinario. Veterinar. Cameriere. Conobar. Pescatore. Ribar. Biologa. Biolog. Ambasciatrice. Ambassador. Ambasciatrice. Ambasciatrice. Detektiv. Detektiv. Nutrizionista. Nutrizionista. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal.